بی جے پی کے معطل رکن اسمبلی ملعون راجہ سنگھ کی جانب سے پیغمبر اسلام کے خلاف تبصرے کے بعد شہر حیدرآباد میں مسلمانوں میں بے چینی کی کیفیت پیدا ہو گئی ہے۔ پورے ملک میں شہر حیدرآباد ایک گنگا جمنی تہذیب اور ہر مذہب کے ماننے والوں کا شہر کہا جاتا ہے، جسے فرقہ پرستوں کی نظر لگ گئی ہے۔ راجہ سنگھ کی گرفتاری، پھر رہائی اور پھر شہر کے نوجوانوں کا احتجاج، قائدین کی خاموشی۔ مسلمان مایوس ہو رہے ہیں اپنی قیادت سے۔ Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár awaz zeddúr zar Rohingya bái boin beggúnoré salam ar cúkuriya. Aziya bicíbbar, Agost macor 25 tarík 2022, ei audio gán rekod gorídde. Hás touror uore zará Háidrabador moiddé asé, ítarálla, am touror uore zará fura Indiyar moiddé asé, bibinno zagat, Jommu, Hariyana, Dilli ba Aligarh, oinno oinno zaga ólor moiddé, beggúnoré goto haliya ze ekkán uciyari dilam, halator hotá zikir goijjílam, yíanor uore kissú tazkir gorón, yad delai don, ar kissú uciyari gorón, ze halat foida óiye, Allah hefazot gorouk. Háidrabador onora online or moiddé dekón de óibo, kintu añárar bái inde zodi kiyó no buzí endilla sazicor cikar ói zagói, golotir sáte endilla road gádor moiddé ze hóraf halotor sommukín óit fare, yíanolla bóli e hotár guzaric goijjum de ki onora zanon. Toh goto haliya foruloti ze obosta, tomtome obosta Háidrabador, toh law and order rakíbolla, sorkare beci hefazot goríbolla, borkorar rakíbolla beci kucíc gorér. Toh kafi hód tok halot sóhi asé, kintu añára no zani de ki hon hon zagar moiddé ítara aksoriyot asé. Toh musolman ól akolliyot Háidrabador bibinno point ólor moiddé, añárar manúic óle kabadi feñçaitó hoiyóre bibinno zagar moiddé hás gorí ratiya sofor goré, zehetu ratiyar somor moiddé kabadi beci fa, toh ba manúicor hujum zamela hom táke, en mone goríyore hás gorí barbar e hotá hoiyum de ki onora ek toh ki fura Háidrabador moiddé ehón azinna 7ta baze loti dukan fat market ól bon gorí der. Toh az goto haliya loti endilla óiye. Toh inore kiyal goríyore onora honikka raitot sofor no goríban. Dinot gorá foille hás gorí Begom Bazar elakar moiddé goto haliya ze ekkán wakiya óiye, kissú manúic ól sóori gorí aiyédde, eriyar local manúic ól, ítarare dóriyore toh ki Hindutwa tanzim ólor toh sodosyo óle, member óle, ze matá tata fari diye de endilla giya ól aiccé. Toh ummid gorá no za de endilla wakiya ól óit fare. Yíanolla gom gorí ehtiyat goríbolla bóli hoó zar, zehetu goto hoyek din age ekkán wakiya endilla óiye, toh Royal Colony r moiddé ratiya kabadi feñçai aiyédde, ere uggúa báiyore, Rohingya uggúa báiyore kuñ lagai diyore estaniyo uggúa corabi manúice hoóñra báiye, hatta ki ator ze ekkán añára hoicca beli hoi, toh kinkinir nisottú ek kánda loiyóre giyé de, tánat giyé ar honó bisar no fa. Kiyá? Añárar manúic ól tánar moiddé gile ek toh ki hotá buzai no fare, yar mukabelar moiddé zaiyóre zodi estaniyo manúic óile, toh fulice aró in zodi Balapuror ekule óile, tóile edin gorot di dukan nozor gois, juab yián ó. Kissú iye mukkuli ó ar kissú iye, toh eddur moiddé nizam mari táke, tóile nizam mari táile tar juab, ítarar nizam mari tákar juab yián. Edin gorot de, kuñre hoñrot de, endilla gorí nizzaton gorot de, perecan gorot de, tarfore ki India no saror, hotá yián ó. Etolla toh barbar e hotár aroz goijjum de ki Rohingya báiyain zará toh ek toh ki dinor moiddé ó Begom Bazar ceheror muktalif elaka ólot zinor moiddé ze toh óit fare bibinno pointor moiddé manúic ól táikbo, ere Hindu ól lagi fare, ogoton onore Musolman buziyore honó ekkán durgótona góti fare, ar ratiya honó dóronor sofor no goríban. Ze báiyain ól kabaçilla óiyore ratiya garí ól loiyore sofor gorón, itaráre hás gorí hoó zar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیش ہے اس خصوص میں یہاں کے کچھ جھلکیاں۔ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.